bw'umugusi. Mange andonsi sore mbuye muna soko choregeta sedi kyago gian soko TV hase ritukeriga ria sabato obutko bwe 25 somutinyoga oikomi umwako igabwekiri bubere 25 no gusaba kwaninga kwanyara koba ko gutwara ritukoriga na boygo kwegokire anemono nemeroberio yagendreire asembeo ye soko TV egane mesa ya mayakuru en soko ensa eyamongo kwarigania senchera ya bene rinde to sange asobo ikranu haya ene kiwe kurwase imambiari ngentambe chingongonye chense andemona sorongorwa gusi e county Kisii ne Nyamira na bwigo chi county chonsi emerongene na isano na ibere ACNC ya Kenya chenkuru kwa Clinton Ndigi aseli bagadi abakombo atese kurwase studio ya kabera somoroberio iga gocha konekia unamaro gine chibicha ngogo ikirara senchirerengia togo gusaba onyara gwikaransa oike elindobe na intwe kurbono goika omwerio na bonsi bari bagutubwatia kurwase nsemo yemitandao yekerero tosange kurbono wika omwerio hamaya kuru ensoko ensa eyamo mwanchu murigeria achakira bono Karibu sana mwanchu murigeria bona mayakuru ensoka ensemo botukobiga tuguchakana roboti rugo ichania somo berebu mosacha oyomo aserie ta okenyoru oyo menyete no borema ni gotoke mambiarero osugunaine ase enyomba yae ase chinchera chobo tutukanu ase kenyoro kebenjo ekike gotoka ase wodi ya bosoti sengera ensemo ebunge abo machoge cha ase county ya Kisii ekyo ni gobono keireire nyagosira ekikeirire nyagosira koire getambo kerekyo kyogwesungia tikera manyikana gwekira boniga ekero hobotukibwa chakiwe imorioka erigo chikomanya ninki kerete egakore kyoko ene kumurikito Dominic Onderi agotumanya senchero bwekera amayenda ningabwa tainse kenyoro kibenche ward ya basot sengere bunge ya machagi cha county ya Kisii maiga yaba menye kobuka na konyoro mubere bumusacha yo maserie to kenyoro yo menyete no bore mabwa maguru osuguna ine asichuma chidirisha egakore ge chaniri abange omorugyo nyagosira oyochieta matanga soba mamumu abo ni gato ereria yiga maiga yokonyora omugakoye oenirie getanda kiae egesieri munana ira neti nabo kiari na nyora na chikomurika burereta iyo na chikorigererie nya sianse mo tochi na tongie ekwende etochi na bwate na nyora igaija gatensemo engorieri era no emenyeta se jumeri kiagere gosieke etiriseri ticha bichi sarigete na manyora renda koreteki oisungeti na sago kura ncheti mokuneti igari konyeta menyetio erumu nere konya menyete igo igoromora goba nario mumuro yo kurukurega munganyerete getande kyaka kebekari agacha kurarari konyeta ri kurara tanya kuraro ira go kanande kaiguro bengo jaro kerushi obekari lakini asa menyete rumu eri getanda no kere tanya kurusho ikine kyao otwati twanyara bwesunge diari arusiti changa Jones nono barangiti bulintu twamubekera ngasinge cyamasikani yabana twara mudu barakini yaro mwanyene bakibikotu biri yabekera ago byogotara twanyara byusita kabeke tanda igo twanyara igale bosabi bono nekigyamo gyagera yo ajuka bantu ntorake manya bono ngigyamo gejeti ikikirenya gosira kuire getambo kireke tikiramanyikana asia mateye cyane kubwatikana buna konyora ni garu warite ya muirete ko buturwa maguru egento getamukanye tukorwa komenta omokia asegasiaye nani nare tubwatu mugago bujario gotenyanyare nyama munako nyara lakini ubururi bukamujira kabura ekira bwa mujira kabura ikagereka nyare kana obwato kirasa maguru asingente yo konywa karushi wa maguru akenyeru no montoro mya nando gwekorre biasara biaye nando guchira bweta abantu bwata maguru na magoko bonse kamarenta bakage kagantebinga nonya gukungiranka wikanda agure nyama ye ngombe njigori kamwiti kenyenya tukagure nyama tukamarenta bakagaiga agasoa nyumba agante bono iga abana ri wankonyira ndinde mnandi kuna kubuka igor kumbe tajete bubuya bakana tonyere bot bombinga ki mumuru mino karigi osirire abonchere bechire iga yebenche go basabiro serikali ko robot kibwa basenchera bwango
erikomanye ikiriro mwanchorio mwabo ko iregetambo kirekeiga nigale akabaire chairman y'echiro ekara lenge chairman y'echiro tukamaya gocha ko tukamaya goteka obaleita nero tutigire toborai bw'echiro gaiga no twale goteba nga abasikali ekero bachire ba security mbaganeirie bakore uchunguzi kubwatikana no okukwaye okukole kwa mobosokano tutamayetinga ki wachete erinde batokonye asogokora uchunguzi. Kuripoti gitseni kia namba ya Mogian Soko TV kore kenyoro keiba njike utoke wadi ya Basot Sengere bunge ya Machaki Chache County ya Kisii. Lieutenant ni Dominic Onderi Nyabuto. Tuguska bosio mwanchu morigeria ritukoria rero habarai ao nigo baikirana ase ensemo ya bunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii hasomoyega bogokora humochango bogokonya ekanisa ya Adventista ya Nyagesenda bakoragwa no mujumbe bw'echinseme cy'umushimwe Jafet Nyakundi niko bano bamwakira murai bwense muskuli ya Muruto amono mu waziri w'echisemi umushimwe Julius Migosi Ogamba mbuyamono asoko Valentere University ya Nyamira na boigo kuba bwatokera chipara echo chikorosiwa hase county ega boigo niko bano batebire buna habarai mbabwendote kobeka okoboko asobogachi bw'echinyomba cha Nyasaye muri kito Caroline Mausa agotumanya senchero bwikirano Waziri bw'echisemi Julius Migosi Ogamba, jumbe Sabina Chege, naboigo women rep we county ya Kisii Donya Doris Totona Jerusha Mamanyi Korwase county ya Nyamira, jumbe Steve Mogaka no ngina Esio Kenyori, bakoragwa no jumbe we bunge ya Kitutu Chache North Jafet Nyakundi, nigo litkolia rero baikirana ase kanisa ya Nyagesenda SDA, erigokora omochango bw'okwagacha ekanisa eyo. Kabatebinga ekanisa yeninchende tabageni toche twagache kanisa ya Nyasaye naende tonye kole. Kwa hivyo na matumaini yangu ni ya kwamba tukijenga hii kanisa hata tutapata amani katika nchi ya Kenya. Chichuma gaiga. Lero twaletire chisimiti gaiga. Lero twaletire chichuma gaiga. Lero twaletire amagena gaiga. Twagache nyombe ya Nyasaye mpaka tonye kole. Waziri Migosi Ogamba negati ya baraibande nigo bakire mbiyamano gocha somurai bwense Dr. William Samoei Ruto ase obwagachibwe University ya Nyamira iya chagetigwe kwagacha bene litukolia igoro. University eko ya sinyire abazaja twanyorere bakoro kuchi minister bosa omo minister omo getutu na nene rotokonyere te University ya Nyamira ya tuatire chimbambaru nasema haleluya. Waziri Migosi Julius Ogamba negati ya baraibande nigo bakire mbiyamano gocha somurai bwense Dr. William Samoei Ruto asoko baletera University ya Nyamira iya chagetigwa bene obwagachibwae abwoli tukolia igoro. Kimbaro bono korugusi bateberete kona kogenkera abarai baito bane serikali including omo minister ito igotogoteba abagenkibunabo shetani afanye nini. Anene mononi ga baraya bu basabira baraibande kurwase chinsemo au chense yetu ya Kenya komusikanya gosira Raila Amolo Odinga abwase basabire babe bagotiga mangana yegesaku nabo igokwenekia amasikania manene gochia somo ga Raila Amolo Odinga anene mono bono iga ekero aralire akoriye serikali ye miaka ne miaka ekaba igwete buno mugakoyo muamato ito yasa umurangeiri mbore mwaigwete bagenda tetengo ne dance mbore mwaigwete barabuno mogoko bari no tenga so monta akure gaki ngatika twanganera kini twanjanera rai bono nonye bamwangete gaki kerako enda so motongi oye nenya arekane ngo monta beke dance ngambu yakwa imeomboleza na ningetaka kuambia hata mkisikia matamshi ya watu wengine mwenda wazimu wakiongea mnawachana na yeye. Kwa sababu sisi na pahali jamii yetu imetoka tunaheshimu Wakenya wote. Haswa pia wale ambao wametuacha na wamefanya kazi ngumu katika nchi ya Kenya. Tunawaheshimu. Tuendelee kuombea familia ya baba Raila Amolo Odinga. Najua tulimpoteza the father of democracy, the father of social justice, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa majirani wetu tunawaambia pole sana. Pole na pole sana. Sisi kama Wakisii tunajua tumempoteza baba.
tunazidi kuwaombea ili Mwenyezi Mungu awafariji, awape nguvu na awape hekima na muweze kukubali. Familia ya Aida Odinga tunasema pole sana. Lakini hata tunaposema pole hizo, tunataka kuambia wale wengine ambao wanataka kuharibu kile chama cha ODM, wanataka kuitatanisha, kuipasua mara mbili. Hatuwezi kubali, kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa anataka chama cha ODM kiwe pamoja, wafanye kazi pamoja. Ile maadili ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga lazima iendelee, na tunaambia wale ambao wanataka kuharibu chama, sisi kama chama cha UDA ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto, hatuwezi kuharibu hiyo chama na hatuwezi kubali watu wengine waharibu chama ya ODM. Korwa Nyagesenda ime bunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii, Edietaria Nemausa Caroline. Memono murigito Caroline Mausa na roboti rwa senchira yobo ikero mwanchu murigera tutegareta se omoigo yoyo hekera matemo manne HKCC arachake ritukure Jumatatu niko bono mwaziri wechiseme Muske Julius Bigosi Hogamba rituko riarero anyara koba gakoraria senchira ya bene buna amatemo nakagere gochego chaka eki enya asaborkiwa bakagero ikaransira amatemo ayo mubarobo ore 3.4 Watoto wetu wameanza kufanya mtihani wa 2025. Watoto wote wale wanafanya mtihani Kenya hii, kutoka primary, kutoka junior school, kuingia form 4, wote ni 3.4. There are 3.4 million children doing exams in Kenya this year. Nataka kuomba watu wote wakiwa ndani yao, watoto, walimu, wazazi na watu wote ambao wanahusika katika ile maneno ya exams, tafadhali msikubali kufanya maneno ya malpractice kwa exam hii ya 2025. Msikubali kufanya maneno ya illegality yoyote ama irregularity yoyote katika kufanya exams ya mwaka huu. Ningependa na naomba muache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared, na ile grade mtoto atapata ndio yake. Ndio vile tunataka kama serikali, ile grade mtoto atapata tutapangia huyo mtoto kufanya maneno ingine hata kama grade yake ni ya chini. Ikiwa ni mtoto anatoka form 4, kama amepata grade ya chini, ataenda kwa zile tertiary institutions zingine kama TVET na zingine. So hakuna haja muende kufanyia watoto mabaya ya malpractice kwa sababu mnawaharibia maisha yao. Na ukipatikana ukiengage in any malpractice or irregularity, kwa sababu tumeelezea watu vile inatakana kufanywa, sheria itachukua mkondo yake na utafungwa. Na ukifungwa usikuje kulilia mtu yeyote, awe member of parliament, awe mtu yeyote, kusema umeonewa, kwa sababu ukishikwa hapo mahali umeshikwa ndio unaandikishwa statement ya kusema ni makosa gani umefanya. So tafadhali tukue macho na mreport visa zozote ambao mnaona labda iko mtu anataka kudanganya watoto. Manjo murigero no mwaziri gagore kurogo tindego cha sabara chikobwatiraniwa nebikore byobo nkaindria nabo igotoko bagandria amaya abarikuwa bonsi baracho ikaransera matemo yo manego chakera Kenya togoskabosio bono amaru atancheiri gose changa nigarokandre kuranda na koira emeri me sub county ya Manga ase county ya Nyamira ayo ngorengana no mokonyi bo commissioner ansemo ya Manga hoyo manyika ene buna Madam Valentine Cherono no commissioner yo nigo bono aboririe abantu bonsi abarandia nabo igo abarai bonsi babwaterane asese yeyo yokorwania hamarwa yo heryo koenekia bunango kora bare omochando yo bwa Moro Vincent Monda agotomanya senchera bwekera.
Omokonyi bwa commissioner e sub-county ya Manga Madam Valentine Cherono nigatebire sub-county ya Manga ya Chiregete na kobe yamo y'abanyankonga soko ni kinyugo kyogotindia gusechanga. Kagukwana somusangrekano ya moimeye sub-county ya Manga ubabuliri abarandi bechikanisa amona barai ao kubabwatesia sesegi yo kurwani borose bwe kinyuwa ili gusirio bosalia bwe chingencho ao. Hapa Manga tuko na wale watu wanajiita mashujaa wa kutengeneza chang'aa. Chang'aa na pombe Manga sub-county ni janga kubwa sana. Sisi kama serikali, kama askari hatutamaliza hilo shida peke yetu. Tusipofanya kazi na nyinyi wananchi pamoja, hata na viongozi wetu. Naomba sana viongozi wa dini, father, na viongozi wengine wa dini, tushikane mikono. Viongozi wa wale wameelektiwa na wale wanasiasa, tuungane pamoja, tumalize janga hili ambalo linamaliza Manga. Police commander bwe sub-county ya Manga Madam Christine Amaya nero bakulira abamenyi ba Manga kurwa report ronde rwensi asekelia atebire buna n'enchera ya moyo kurwani wesungia egenta atebe ararire nambe nyinga y'abasacha bakwerusia magimabo asenkwana yae Amaya niga ababuli abangina kulie gosonsora na sabarandia ekaroba arariro muchando asichinka. Na niko na observation nataka kusema hapa leo. Nyinyi watu wa Manga mnakatalia information. Ukiwa na information ya kitu fulani na ukae nayo, utakuwa unasaidia askari. Ukijua information yoyote na mko na namba zetu, tafadhali tupikieni ili tu act mara moja. Hapa Manga wase wanapenda kujinyonga. Nataka tu kuomba wamama, kama kuna shida tafadhali ongeeni, endeni kwa pastor ili musuluhishe ile jambo. Naende nigakulira obosalibu gutibonga abana bunabono chisukuru cha siekirwe komenta nayo obabuli abaibuli koeneke buna abana bamurani ko bakogende sukuru na gutika gukora chigasi ebinyoro ime. Ni wakati hii tunaenda tumefunga shule. Defilement nimeona ni mingi. Nashangaa tu mtu mzee kabisa anachukua mtoto mlemafu alafu anamnajisi. Naomba tu tuheshimiane, mheshimu hii watoto ni watoto wetu. La mwisho kabisa, nimekuwa nikitembea hivi, nimeona watoto vijana. Sijui wamekataa shule, wanapenda sana kupepa mbao. Hii mbao yenye inapasuliwa hii. Naomba wazazi mkubalie hii watoto vijana waende shule, ili mbeleni huko wakuwe kama hawa wenye wamekaa hapa. Tumesikizana. Asanteni. Esegi yo korwani ebinyugwa ne yamo ya chire serikali ebegete mutwe korengana na borobwo ebinyugwa nigo biri mutuko yelie mirobiri ya serikali na boyego kwirania magendero y'aba Kenya gucha magega. Vincent Monda, Ensoko TV. Murikito Vincent Monda kurwase ensemeyo ya Manga senchira yobo ikranto gotebangambu ya mona boyego esegi yiga egendreta senseme yokurwania marwa tanjeru manchu murigeria wikiraguno to kuira umutimoko omokega se studio ya kabere tos kare asengencha senseme ya kabere nkoira nande tonyar ko batoko gendra hosanga amange. Eye ni Ensoko TV, oboroso bumugusi. Abakoro bagate baiga amakweli ngera egoita na itakira muri kenene taburia baigami igonaki amakweli niga gwekainirie engere egoita aro niga goita abantu atali kuyeronde. Digambate viesitori Painapi, koratiga asa maleta nkoro kumil kasida daiga setore iga koro kwa Ensoko TV oboroso bomogusi ikaransa toya motwensi tobwaterane unana nyore tomanchu nomra kominto nigo yaringe sasa vayamoga sarietaoni nigo yaringe sasa vayamoga sarietaoni Sembro komingo magara Mintu mwesi mwenye kitinga semua beta Muganda gorogeri Ensoko TV Oboroso Bomugusi Ensoko Ekusi Amata Makano
Omukubio neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Mrna nabali bechinguru. Erikwe manyabona wataka kuchitana nyechiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana mayia. Mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Soko TV oboroso bumugusi. Mancho murigari ya karibu sana sense mega ya kabere yemesema ya kuruen soko ensa eyamo biyamona soko tobwatia nabono toko gendra bosio hukumanya aya aene kiwa sorobotiro kubwatia ase serikali enene gwetera se homo waziri otendre tobokori abakori emeremo be serikali Mheshimiwa Geoffrey Ruku nigobono ya rure ogokura ogotindi gochi ase abakori emeremo bari bare abakurumi ase atebire nigobono hikyo kagendrete goboseke gendrete gwetera emechande menene ase sekta yokobakana asa atebire unanigo abakori emirimo bakonyago nchoreria ebirengo byabo byegasikira umwaka. Mheshimiwa Ruku nigarenge ko yakwanaiga ase umwega bokorwa chi certificate ko chiase haba orokiwa ba human resource ime yomochi o Nairobi. In the exercise of my professional duty, it is those human resource managers who have the right to enter, to go into the system, who are colluding and changing the job groups of some government employees 3 times a year. So when we see that you are taking your time to get certified so that you can ensure ethical conduct in your profession, you are there to aid. If we embrace professionalism, then it means that HR, the workforce, is going to be more competent, more ethical, and we can avoid vices like corruption, imprudent use of resources, and therefore we see this as a build-up or strengthening our economy through human capacity. I would want to urge my fellow HRs to, come on board, get yourself certified. It is worth it.
with every coin you pay, it is not only about the knowledge that you get, there's a lot of exposure. When HR don't use technology, somebody will do a CV through an AI. And if they are not able to relate and recognize that this is an AI, it can make you employ people who are not competent because they have copy-pasted. By use of technology, HR's job will be easier and they'll be focusing on improving people's productivity by talking to them, listening to them, and all that. Mwanchumo rigereria hoyo korige kirogo ky'oburaiwense kurwa ase county ya Kisii omunachibi n'omukuru David Maraga nigagenderere komochia serikali ya Kenya Kwanza soborai obobe na bwo gutaikirania amaganio y'abananchi nigarenge ko yakwana iga kirare kwene kyo kwigoro gwecha bisiche kyama kya Kenya asensemo ya Malindi county ya Kilifi asagendere kuburia basaye baiso kya sobonge kweri kyabona bakichukura na bigo ko mwako boko herinda nyar ko baga koira oborai obo herinda korenta monchoria asoborai. Mumeona nchi yetu iko wapi? Mumeona vile mambo inaendeshwa nchi yetu, vile ufisadi inaendeshwa nchi yetu. Vijana hawaendi shule, hospitali ndio hizo zimesimama, daktari wanagoma, lecturers wanagoma, sha imeshindwa. Sasa mambo imeharibika, na sio kwa sababu hakuna pesa ya kufanya hiyo, ni kwa sababu pesa imeibiwa na imechukuliwa pahali ingine badala ya kupelekwa huko. Kitu nataka kuhakikishia ni kwamba mkinipatia nafasi tutarekebisha hayo mambo. Pesa itatumika kulingana na vile inatakikana kutumika. Malindi mjisikie huru wakati wowote tuingie. Toskabosyo mwanchumo rigereria hituretia bagavana bakoragwamo n'umunyakirogo aboyo igoro mu governor wa county ya Wajir Mheshimiwa Mohamed Abdullahi nigo bakorire taro ya bene guchia senka ya nyagusira Raila Odinga na gusangania amati yae asibarure engora yabo asenchira bene asiba motogire Mheshimiwa Raila Odinga hoyo eruete kurwandira serikali usikurwandira ense ya Kenya irinde kwenekia obokoreri obuya na boigo kwenekia buna chi serikali chechi county ngotora chire obosibore bokwegenderia semeroberia. Presenting the Council of Governors, we're here on behalf of the Council of Governors to condole once again with the family that we've been received by Mama Aida, Dr. Aida here. As I've said before, Baba was devolution, and devolution indeed is and was Baba. The dismantling of a very powerful centralized system where resources were at the center and were only given out through political tokenism is what Baba fought. As part of the democratizing process of Kenya, in many ways, he was actually ahead of his time. In many ways. Why do I say this? Because when he picked up that fight, even those that are oppressed did not initially believe the fight was worth it or it was possible. But Kenya has changed irreversibly because of him. I just want to thank the governors who have come to mourn with us today. It is not kawaida that they must come, but they took heart and I'm glad they came. Thank you very much. I know even Baba, where he is in heaven, is looking back and saying, yes, those are my people. Thank you very much for coming. Serikali ya county ya Machakos yakorire ikarone committee y'ibunge ya Senate kubwatikana no bochenu elio kurigereria obokoreri au hase sector yo bochenu. Committee yo nigo bono yakorire tari yo ase chinyagitari cha Machakos level 5 at River level 4 na boigo Mwala level 4 hase ba ereire emechando au ase chinyagitari chichigwetera na gusaba serikali ne serikali cha county chibwatirane nenchire moyo kinya obokoreri.
We have visited almost 3 facilities. One in Athi River, which is Athi River Level 4 Hospital. Secondly, we have gone to Mala Health Facility, which is Level 4. The thirdly is the one we are in now, that is Referral Hospital. So far, there are so many challenges, but I have realized that most of the efforts is being done in the Referral Hospital. They have neglected the county hospitals, sub-county hospitals. That is Athi River, which we have visited, and Mala. So I urge the governor, the leadership, the chair, the other departments to be so keen on outside the hospital and the referral. In fact, if you want to go to maybe dispensary, it might be even worse. Ile changamoto ilipo kidogo haswa ni ya madawa. Pale kwa madawa unapata record keeping inakanganyana kidogo. Kwa hivyo tungehimiza waweze kuensure zile system za stocks na kila kitu ziko up to date, na pia wagonjwa waache kuambiwa wanunue dawa nje, kwa sababu hizo dawa tumeweza kuuliza pharmacist ambaye ako in charge account na anasema zile dawa zipo. Kwa hivyo tujaribu sana, nurses wajaribu. Shortage iliyopo hapa wameeleza ya kwamba ni ya nurses iko hali ya juu na zile departments zingine, lakini la kufurahisha sana lile mimi nimejionea hapa county hii ya Machakos level 5 na zile zingine, wale wafanyikazi ni wachache lakini wanashirikiana sana. Tukosika posio mwancho morigeria muraibwensi ya Kenya Muske William Ruto ni gobono araete igikaro kyoko chora e committee hego cha korigeria hemeroberio ase chi sector au ase chinse chiobomo bwa Africa ni gobono araete igikare kyogwetera ase nchera himitandao rituko rigoro kurwase enyomba yoborai hime yomuchi o Nairobi. I am confident that through our collective wisdom and shared resolve, this committee will chart a coherent and holistic roadmap for reform, one that strengthens governance structures, secures financial sustainability, revitalizes our peace and security mechanisms, and enhances operational efficiency to deliver a truly fit-for-purpose Africa Union. This meeting also allows us to engage strategically on the progress achieved thus far, assessing remaining gaps, and offer the necessary political guidance to steer our union towards greater institutional coherence and efficiency. Your Excellencies, we are meeting at a pivotal moment of our continent. Rising debt burdens, the contraction of external development support, and the resurgence of conflict and insecurity are placing immense pressure on our peace, security, and governance infrastructure. Concurrently, the global order is undergoing profound transformation shaped by multipolarity, geopolitical fragmentation, and rapid technological advancement. These external shifts, coupled with our internal realities, underscore the urgency of completing the institutional reforms of our union to enhance its effectiveness and resilience in navigating the rapidly evolving global landscape. Mwancho morigeria chida kamera ngetatu na nyecha butukirigoro yensa AMO ya bono butkono tuikira omwerio obwamagia korwa ensoko ensa AMO he Jumamosi eyiga rituko rie sabato mbuya mono gwichase bari babwatereire aya aenekiwe hase ritukeriga ntarakomanya hari mwancho morigeria are akagera kwanekiwase ensemo yechigosori rituko ria rero nabigo eikendiga ere entambe mbuya mono gwichase Sharon Jelian Muriasi Jonas Wesley Atemba ensemeyiga ye mitandao Joshua Nyauma bari babere bakobwatereria Peter Omari Tabu Ratemo Naomi Ondieki negati mwancho morigeria ya bari banyariko bakobwatereria amayekuru ensoko ase ensemega yimitandao jeria kirubo naboigo abande bonsi asenchira ya beno mwancho morigeria togotoma engora ya beno guchase eamate ya Joseph Ombongi Nyagosira naboigo mognoye Teresia ombocha soko musiria omwana obo Daniel ombochi hoyo manikaine buna Peter Robere gocha
kweni kwa ritikoria Jumatano eiki enya asansa mwechi gosori okobantu kumera na ritikoria ankyo na nde Daniel Omwagatare ngegaiga achie gukombanyia tigankomanyie timu ya Arsenal ngogosori ritikoria Jumapili chinsa 11 cha marobaba ne timu ya Crystal Palace aseboniga nkomanyigwa nga timu ya Manchester United negenda tekogosori ne timu area ya Brighton na boigo timu ya Shabana ne chie kogosoria ritiko ria ankyo ne timu area tigandarigeriga timu ya Shabana ne chiko yaga ne timu ya Mathare United asegeti kianka kiagusi stadium ritikoria ankyo gochakira chinsa chia maragobaiga narayo kurwa sense mwechigo sori naboigo narayo kurwa semesema ya kurwa ensoko botkobega ke koroga chinsa isa tonande koranande gaiga tosanga soba monchenkoro kwa Clinton Ndigi kendra gutwara emaragobengia na kwego kene meroberia gendrata sembeo ya Ensoko TV.